Reykjavíkurmótið hefur hingað til spilast afar vel fyrir leikni og liðið með annan fótinn í undanúrslitum keppninar. Á föstudagskvöld klukkan 19 komið að síðasta leik liðsins í B-riðli þegar leikið verður gegn fram í Egilshöllinni. Ljóst að allt betra en tveggja marka tap tryggir leikni í undanúrslitin. Já, Óli, eftir svona kalda æfingu þá gott að fá sér kaffibolla. Rosalega gott. Það mjög kalt úti. Helvíti Ísland. Nú þekki ég þig, þú ert ekki hrifin af vetrarveðri Íslands. Nei, alls ekki, alls ekki. Ég vil hafa sól og sumarill. Þú lifir þetta af? Já, já. Þú varst með á æfingu núna, tókst ekki þátt í síðasta leik, hvað var angraðið? Bakið, plaga, nú vera með eitthvað stífleika í bakinu, nú vera slappur í bakinu, svona upp á síðkasti, fekk þetta síðasta sumar. En aðri töframaður að koma mér gegnum þetta, þannig að þetta verður lagi. Fannst það ekki tverju þessu á æfingunum dag? Nei, ekki þannig, smá stífleiki bara. Ég var ekki erfitt að horfa síðasta leik bara upp í stúkunni? Það var hundlegilegt, sérstaklega sem þetta var hundlegilega leikur. Og svona tekur ekki eftir í hvað leikirnir eru leiðinlega þegar maður spila þá. En maður tekur svo sannarlega eftir þegar maður horfa á þetta og þegar maður langar að spila með. Hvernig finnst þér annars svona undirbúningstímabilið hafa verið og stemmingin í hópnum? Mér finnst það búið að vera mjög gott sko, líst mjög vel á þetta. Bara góð blanda af hlaupum og skemmtilegum æfingum, lyfta vel og menna taka vel á því. Þannig að við vorum í þrjusu formi og hópurinn að þétta sig vel saman, líst hrikalega vel á það sem er að koma. Svo stuðningsmannakvöld á næsta leiti, vonast vandalegt því að stuðningsmenn muni fjölmenna? Það sjálfsögðu, það náttúrulega alltaf gaman þegar leiknisfólk kemur saman sko, fæ sér smá mjólkuglas. Þá gerist ýmislegt sko, eins og við könnum stuðið þegar við mætum á þessa ágætu viðburði. Og eftir partí álfunum jafnvel? Jafnvel, álfur tekur alltaf vel á móti leiknisfólki,